rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, edisaun 503 nian. Iha loron kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak ko'alia ba ita-boot sira kona-ba tema ida importante tebes, mak fuan ne'e importante ba ita-nia peregrinasaun espirituál. Ita ida-idak tenke haree ba ita-nia fuan. Oinsá ita-boot nia fuan, no mós oinsá ha'u ata nia fuan. Fuan ne'e importante tanba sentru ida iha ita-nia moris loroloron nian. Ita hanoin ho fuan. Ita ko'alia ho fuan. Ita rona Nai Maromak nia futar liafuan ho fuan mós. Ita hakarak ho fuan. Ita hala'o ita-nia moris ho fuan. Tansá ha'u dehan nune'e? Tanba buat hotu-hotu ne'ebé ita hanoin, ita hakarak, no ita hala'o iha ita-nia fuan laran. Ita hanoin, maibé ita sente buat ruma ne'ebé dudu ita atu halo. Hala'o buat di'ak sira ne'ebé ita presiza hala'o. Ita-nia fuan di'ak sei mós fó rezultadu di'ak. Ezemplu, ha'u-nia hanoin di'ak ba ema ruma. Ha'u hadomi ema ne'e. Ha'u perdua ema ne'e tanba nia halo aat mai ha'u. Ha'u hakarak fó tulun ba ema ne'e. Ida-ne'e ita-nia fuan di'ak. Ita-nia fuan la di'ak wainhira ita hanoin aat ba ema seluk. Ita hakarak halo aat. Ita dehan aat, ita ko'alia liafuan kro'at. Ita lakohi liga ema ne'ebé ita la gosta. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ha'u ko'alia ba ita-boot sira kona-ba fuan ida ke importante iha ita-nia peregrinasaun espirituál, tanba ita ema fiar-na'in. Ita hakarak lori ema seluk bá to'o Nai Maromak. Ita hakarak ko'alia ba ema seluk kona-ba Nai Maromak. No ita hakarak mate di'ak. Tan ne'e, ha'u hakarak dehan, oinsá ita-boot nia fuan iha momentu ne'e? Halo karidade, katak halo ho fuan, halo ho domin tomak. Se ita-boot ho ha'u hakarak halo karidade, halo di'ak ba ema seluk, maibé la ho domin, buat hotu la iha sentidu. Ita-nia servisu, ita-nia estudu, ita-nia moris loroloron nian tenke halo ho domin. Se nune'e, ita iha fuan di'ak. Ita halo ho domin, ita hakuak ho domin, ita hakarak ho domin. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Iha dalan peregrinasaun nian, ho fuan ida ne'ebé moos, ho hakarak ida ne'ebé moos, halo ita tama ba dalan purifikasaun nian. Nai Maromak purifika ita, sai ema foun, ema di'ak, ho ho fuan di'ak. No mós hanesan iluminasaun ne'ebé haroman ita-nia moris, hanorin ita atu kuidadu an, atu ko'alia loloos, no atu hakarak halo di'ak ba ema hotu. Ita tenke iha uniaun, la'o hamutuk, hodi hala'o knaar sira ho di'ak liután. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Se nune'e, ha'u husu fila fali. Ita iha momentu ne'e hakmatek, ho fuan ida di'ak, ho fuan ida ne'ebé hatene hadomi no hatene perdua? Se nune'e, ita hetan transformasaun foun ba ita-nia moris loroloron nian. No ita to'o ba dalan konversaun nian. Ita tenke hatene kuida ita-nia fuan. Hakiak ita-nia fuan ne'e ho di'ak. No nakloke ba Nai Maromak ninia grasa. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Dala barak ita monu ba tendénsia sira, tentasaun ruma, hahalok ruma ne'ebé ladún di'ak, ne'ebé halo kanek ita-nia fuan no halo kanek ema seluk nia fuan. Ezemplu, se ita lakohi simu ema ida-ne'e, tan de'it nia hahalok, tan de'it nia liafuan, tan buat ruma ne'ebé la kona ita-nia laran, hanesan ita husu fila fali ba ita-nia an. Tansá? Tansá ha'u-nia fuan toos? Tansá ha'u-nia fuan la di'ak? Tansá ha'u lakohi hadomi ema ne'e? Nai Maromak hakiak ita ema ida-idak atu hatene hadomi no hadomi to'o mate. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ema barak moras, ema barak iha depresaun nia laran, ema barak iha tristeza nia laran, no mós ema barak ta'uk atu hala'o moris ne'e. Tanba la kria ninia fuan ho di'ak. Ita-nia fuan tenke nakloke ba Nai Maromak ninia hakarak. Nai Maromak ninia prezensa loron kalan hanorin ita atu nakloke ba ninia grasa. Ha'u hakarak remata reflesaun badak ne'e hodi dehan nune'e: fuan ne'ebé renova, hafoun an, rekoñese iha ita-nia fuan rasik katak Nai Maromak iha ita-nia leet. Kontinua hala'o ita-nia moris, fiar an, no hadi'a an didi'ak atu simu grasa ne'ebé Nai Maromak fó ba ita-boot. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hadomi ho fuan, hakarak ho fuan, hala'o moris ne'e ho fuan, no ho fuan mak ita hatene hadomi di'ak liután. Abensoada semana. Ha'u hadomi ita-boot, ita-boot sira mós hadomi ha'u, no ita hotu tenke hadomi malu nu'udar maun-alin iha Nai Maromak ninia domin.